Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āsavasampayuttadhammapaṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayuttadhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallāgane khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca asampayuttakakhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati. nibbānapaccayā. Āsavasampayuttā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca moho. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā khandhā dve mahābhūte. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Paṭisallāgate vatthuṃ paṭicca khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava āsava ca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagatè uddhaccasahagate kate paṭicca? Vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhi ahetukapaṭisallekkhane. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallekkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekamabhūtaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallekkhane. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca mohañca paṭicca tayo khandhā dvikhandhi ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca Cittasamuṭṭhānā nānārūpā, domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khantī ca mohe ca paṭicca. Cittasamuṭṭhānā nānārūpā, āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca tayo khandhaseraṇā, āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakaseraṇā, āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaseraṇā, āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khantī ca mohe ca paṭicca sampayuttakaseraṇā vipākapaccayā na āhārapaccayā na indriyapaccayā na jhānapaccayā na maggapaccayā na sampayuttapaccayā na vippayuttapaccayā no natthipaccayā no vigatapaccayā na hetuyā dve na ārammaṇe tiṇṇe na adhipatiyā nava na anantare tiṇṇe na samanantare tiṇṇe na aññamaññe tiṇṇe na upanissaye tiṇṇe na purejāte satta na pacchājāte nava āsevane nava kamme cattāri vipāke nava āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ na magge ekaṃ sampayutte tiṇṇe vippayutte cha no natthiyā tiṇṇe no vigate tiṇṇe hetupaccayā na ārammaṇe tiṇṇe na purejāte cha na vipāke nava na sampayutte tiṇṇe na vippayutte cattāri no natthiyā tiṇṇe no vigate tiṇṇe na hetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve kamme dve vipāke ekaṃ āhāre dve magge ekaṃ sampayutte dve vippayutte dve avigate dve āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānā niccarūpaṃ dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā cittasamuṭṭhānā nānārūpaṃ paṭisallāgane khandhepaccayā vatthu vatthupaccayā khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānā nānārūpaṃ katattā rūpā uppādā rūpā vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā vatthupaccayā domanassasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānā nānārūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānā niccarūpaṃ Vatthupissayā domanassasahagatā khandhasammojā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayā tayo khandhā dvekkhandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca mohañca paccayā āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca mahābhūtañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khaṇañca mohañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayā domanassasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayā tayo khandhā dvekkhandhe āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca mahābhūtañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca mohañca paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvekkhandhe domanassasahagataṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayā tayo khandhā moho ca dvekkhandhe. Āsavasampayuttā dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā tīṇi. Āsavavippayuttā dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttā ekakkhaṇapaccayā tayo khandhā dvekkhandhe paṭisallāgaṇe vatthupaccayā khandhā cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā āsavavippayuttakā khandhā vatthupaccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttā dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā āsavavippayuttā dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhā moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayā tayo khandhā dvekkhandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khaṇañca vatthuñca paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayā tayo khandhā moho ca dvekkhandhe. Adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā. hetuyā na vā ārammaṇena vā kammena vā vipākena avigatena vā āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhepaccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Ahetukapaṭisallēkhane cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā ahetukaṃ āsavasampayuttakā khandhā, vatthupaccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi nādhipatiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte satta na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme cattāri na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte cha nonatiyā tīṇi novigate tīṇi. Āsavasampayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca ārammaṇe cādhipatiyā ca vipāke ekaṃ avigate cha. Āsavasampayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe saṃsatto vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na hetuyā dve nādhipatiyā ca na purejāte ca na pacchājāte ca na āsevane ca na kamme cattāri na vipāke ca na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ca nonatiyā ca. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso mohañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dosasampayuttakānaṃ khandhānaṃ mohañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavavippayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasaṅkhato vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallēkhane Asaṃvāvippayutto dhammo asaṃvāsampayuttā ca dhammā sahetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagatā moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃvāvippayutto dhammo asaṃvāsampayuttā ca asaṃvāvippayuttā ca dhammā sahetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutto ca asaṃvāvippayutto ca dhammā asaṃvāsampayuttā ca dhammā sahetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca asaṃvāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutto ca asaṃvāvippayutto ca dhammā asaṃvāvippayuttā ca dhammā sahetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutto ca asaṃvāvippayutto ca dhammā asaṃvāsampayuttā ca asaṃvāvippayuttā ca dhammā sahetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutto dhammo asaṃvāsampayuttā ca dhammā ārammaṇapaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutte khandhe ārabbha asaṃvāsampayuttakā khandhā uppajjanti. Asaṃvāsampayutto dhammo asaṃvāvippayuttā ca dhammā ārammaṇapaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutte khandhe ārabbha asaṃvāvippayuttā khandhā ca moho ca uppajjanti. Asaṃvāsampayutto dhammo asaṃvāvippayuttā ca dhammā ārammaṇapaccayena paccayo. Asaṃvāsampayutte khandhe ārabbha domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Asaṃvāvippayutto dhammo asaṃvāvippayuttā ca dhammā ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ ariyamaggaphalaṃ nibbānaṃ. Goraputtassa vaddhānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsaṃvāvippayutte pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkāmite pubbe cakkhuvato āsavāvippayutte khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāṇena āsavāvippayuttacittassa maggassa cittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyatanas rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa āsavāvippayutta khandhā iti viññāṇassa cetopariññāṇassa pubbenuvanussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatopassaññāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavāvippayutto dhammo āsavāsampayuttā ca dhammā ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhacca domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ tusitaṃ ñāṇacakkhuṃ vato āsavāvippayutte khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhaccaṃ uppajjati. Āsavāvippayutto dhammo āsavāsampayuttā ca āsavāvippayuttā ca dhammā ārammaṇapaccayo. saṅghapaccayena paccayo. Cakkhuṃ vatthuṃ āsavavippayuttakante ārabbha, domanassasahagatavicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhasaṃmoho ca uppajjati. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate khandhasaṃmoho ca ārabbha āsavasampayuttakakkhandhā uppajjanti. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo.